Ателерадио цәқәырԥақәа еихызшо амыругақәа ықәгылоуп Очамчыра ақалақь 16 ихагыла иҟоу асасааирҭа ахыбраҿы. Дара арахь иааргеижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Ишдыру еиԥш, ари ахыбра рацәак ҵуам аԥшәмацәа аиуижьҭеи. Уажәазы иара аиҭашьақәыргылара ахыркәшарахь инеиуеит. Аха аинвесторцәа ирыӡбеит аимадаразы аҳәынҭқарратә еилакы амазара араҟа ааныжьра. Аҭыԥ рырҭеит, иахәҭазгьы ацхыраара ҟаҵаны, аполома, апотолокома, иахәҭоу зегьы аремонт ҟаҵаны ирырҭеит, мап ацәырымкит, избанзар, ари ҳа ҳашьцәа роуп рҳәеит, ҳа ҳраион ауп, ҳа ҳтәқәа роуп ҳәаны, иҟаҵаны иԥшӡаӡа иахьа ателехәаԥшра ажәлар ахәаԥшуа, абри аҩыза аҭагылазаашьа бзиа ҳзаҟарҵеит, ацхыраара ҟарҵеит, иҵегь аԥхьа ишаҟарҵо здыруеит, избанзар дара ирҳәоны исаҳахьеит, ацхыраара раҳҭоит, араион хәыҷык игәҭыжьны иаҟоуп. Ацәқәырԥақәа еихызшо амыругақәа даҽа уадак ашҟа ииаргеит. Арҭ аусурақәа анџьнырцәа ҩымз инарзынаԥшуа инарыгӡон. Убри аамҭа иалагӡаны ателехәаԥшра араион аҟны еиԥҟьарада ауааԥсыра ахәаԥшыртә алшара рыман. Амыругақәа ракәзар, ирыгыз-ирыбзаз ҟаҵан. Ҩымз раҟара хымз ҳаҿын. Абарҭ аигара, монтаж даара ицәгьан, аха. Убри аниажәгоз ателехәаԥшра еиԥҟьозма, ауаа ахәаԥшыртә аҭагылазаашьа рымазма? Ирыман, ирыман, хымш заҵәык перерыв ҳаман где-то. Егьи зегьы без перерыва иҳашьҭит. Ус дара абри апередатчик ҳәа изҿу рҭагылазаашьақәа шԥаҟоу? Уанӡатәи амощность хәыҷык иагшәа иҟоуп, аха, ну, как-то резервный ҳашьҭит. Где-то 100 ватт ҳамоуп. Очамчырский район почти за иахьынџьара иахьӡоит. Уажәазы араҟа еихыршоит аԥсуа телехәаԥшреи арадиои, Урыстәылатәи ателеканалқәа руаки рыцәқәырԥақәа. Анџьнырцәа изларҳәо ала, аԥхьаҟа иазгәаҭаны ирымоуп аихшагақәа рхыԥхьаӡареи рымчхареи аизырҳара. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.